Mwatambulwa kumusanza KWESU gwalonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabuku ka Komena Mwanaangu Ubone Twaansi kabuku kakalembwa aba CH Kanchere jindi chakamana twakalikulanganya Cibalo 2 koti mubuzo bwasunu tulalanganya Cibalo 3 na mainga asitwambo nyina buzo bwakatobela abwalona mainga ajiri mafumo wagalaya kwatekwaya kuchikolo mbuli buzo bwakainda wakagamaya kalonga yakali kuyako monde tonse mbotu hikale kuti aba basimbi mubuzibobu bagerede kubona chiponta sitwambo nyina ana mainga tibakasika alimu kuchikolo alimu bakagama kuna mololo kutegwa chindi chakuzwa basi chikolo bakachilindiride nkhuko choveni bakakhala basimbi kapapandika akambo kapo perembuli yakakhalira buyo zuba atara amasamu abaro basimbi bakakukhalira kunzira nkhwakali kuinda chiponta tichakalampa chindi bakatalika kwa ahwa maju abasi chikolo mbulimbo chipederi yonse maju akatanguna akali machonto jaro chitondeha kuti bana mbo bakali kumbere bakali bambira basimbi akuyokhalira munsi anzira mukaindika shonto bakasika bakali kutegwa baku apa na abo bonse bakali mubuku lya musanu nokuba kuya kumbere omumo bakali kujanika basimbi abasankho bakali bapati mbuli bachibonda abana mainga mubakazwida musokwe kunjira nzira ayalonkamu yabachibonda noyakali kusika abusena mbubwena obu echi chakaba cholwe chipati nkambo kunyina bantu banji bakababona bakahanya ni bakamana batalika buyo kuyoma tumbi twambo pereto onse mbotu hikale kuti na mainga wakala akamuhingide kumoyo wakasora kuti akakambo akapwaye chakuhambana pere wakabula manjiriro akambo kabusu limwini bakahala bobire wakalisungula mbuli nziba yache gomugoze mboyibuba wakatalika kukaha kambo akakuti a pepe serindime gasimpebu ya pepe nserindime nduwe ino kayuyeya kuti nguni wakabuha na mainga chakunyandwa akutyompwa yebo ndamba kale kuti tandirindime pepe ino wabanzi ncho zumana na mbuli kalonda kamwindi chindi chako kuti ukatame ndime mwana yakubula uhi kuti nangama kana yangojisi ndenda akwenda utandimushi choveni chibonda nakamana kwamba maju aya wakatalika kwenda na mainga wakachala mbwakati kuchenchemana mbuli muntu wapwaya nsuwa na mainga wakanyandwa kapati kubona kuti musankwa wakwe wakamusandukira atu babu limwini chakapa chindi wakahuluka akutalika kwenda kumwika liyambawe hakati ne usobana buyo kambo basankho mbo babede tabahombani kuzumina mbo mwambirida pesi na mainga wakaenda buyo ntamu hishonto wakayima akuchepuka nkambo moyo wakamujisa wakabona kuti oku kwakali kuhubahigwa wakamulanga mbwakali kwenda chiponta kabera obu mbwakali buzuwa wakutanguna kuli na mainga wakubona kuti ani bupangwe mbwakapangidwe chiponta wakali mubi gubuhahwi buyo kuchinyina chakali kumubotera kuti chiponta nkambo ndemunya buyo hina kulinhwa uzwa buzuwa obu lyakali kumujisiha moyo gumwikala alushomorwa kuti ambwene musankwa ingakaya kwazumina makani buzuwa bwakali kutobera wakaenda musimbi limwi wakakunjira mumunzi mbuli muntu wakali kulota hena mbwini kuti chiponta aya makani wakazumina mbuli mbolinda lyaba kale ndemuhikulu wa haja papa kumwambira chano chonse atukalikile na atuzumana nekubala atunhwe chakachitika kumbele katutanazumanana kunhwa chakachitika tubone atupilukile musule ashonto buyo kwategwa mubuzuba mbubwena obu munene kanu nkalundu wakaunkide kuchikolo kumuswangano wabamayi abahali mujishobo jabana konsiya milonga ni wakamana muswangano jumbabula mwiyi mupata achikolo wakaita munene kutegwa bakaliye kaziye kunza achikolo bakanu nkalundu ndamwita umunene ndati ndibuhe ncho muyenda kumuleshera chikolo musimbi wangu wakabuha jumbabulo musimbi nzika ino bahundisi wakabuha munene jakukatahikwa na maingama wakahuwa jumbabulo kumwi
gagwarura manchisi kutegwa adoneke musanga hena sumtana asikide wakabuya harimwe munene chakunyandwa pepe buya ono wabahwiki hotatwe gataribonyi oguno kuchikolo ingandalati kusora kuti naye ingandamubona kuti ogu kumboli eno pereja kari kundikakira kuhikusika akamboka kuti toba mai mazuvano tuli bashonto chakuti tukotoka masiku wakaingula mwiyi oyu mwana nobai wiki hobire hainda wali kwamba kuti takwe mabhuku pere munsondo ndakamupa kutegwa atarike kwiya apopo ijiro asunu wali kutulaya kuti wabola kuchikolo wakaingula munene kuchikolo takunasika peo munene wakatarika kwamba mwiyi apopo twelede kuberekera anthu omwe andinywe novahali kutegwa mwana ayiye kapotu mbubwena mbuli mbotwamba mukati kokuti junza mabala namula muyanda kuti mwana ayiye mukamupinge mukamulete tukahwe chirupide kanu nkalundu amwiyijumbavula vakazuminana kuti obu mbovakali kwerede kuchita khavera vakayandana niliyakayanda kumulomba mombe zuva na mainga wakanjira mulupuwa lokwapo wakali kuyeya kuti amana kuchincha uniform vanyina avachenge kuti onka kumulonga pele nchakari kuyanda nkuti atijanine kwapo monde akumwambira nchakerede kuchita nkhambo chiponta wakaka kamakanina kapasiya kapapandika pele luwa luwakala munzi niluwakamuma wakakakirwa akuti akamubone mwenzi nyina luwa ndiwakahwandwa kuti vauhiti vakaliko vakaunkhide kuchikolo abovo wakahipa kuti buzuva obu ulakakakangira kakaye wakalipwini kuti vauhimakani vakahwa kuti tanakali kusika kuchikolo ino nchinzincho ndelete kuchita wakalipuya mmoyo nichakapa chindi chilanhukalira mukanda kakwe mwakalijalilide akuti chengeha kuchiswa awanjerede kuchita chinthu chimwi kutegwa erisampu libola limane novatanasika patata njerede kuchita chimwi chinthu pese kunyina nzira imbi mboti kuyinda kulijaya ono kuliyangirira jilajisa nkhambo chitado kuli biha noyakumaninina ino ni nzira nzi njenga ndahwambana kusangana abali ya nsozi kakunyina kupenga kapati kuti ndakulisowa kumukala uli kumbo kumabanana ndizenga ndajana nzoka mukati apopo inga yatanguna kundisubula ganditanahwa ino ni nzira nzi kumamanino na mainga wakaujana muzezo jakuyuvaila wakatanta mubutala akubweza mujelo wa logo ushingo akalombede kumwe nyina sababa munjinyama nakajokera chakuhambana wakaubika mujero munkomegi akuugopagopa amenda jitendere ajaro wakachijara ndendendende kutegwa kubule wakali kukoha kumunyonganya mujero kautanabereka nakamana alimu wakalembalemba kagwalo kulaya uhi abanyina kagwalo mbobu mboka kalembedwe kuli tata abama mundirekerere mebo ndalijaya akamboka kuti mebo kuli mbondibede ndausaka pati kumubihiha abobo ndimulomba kuti kamundiyeya mumipairo yenu kutegwa kuhumbwawo konkhweno obede gandili mumanza amwamireza gambo ukabwene nguchibonta ndamana ndimena mainga nakamana kulemba kagwalo aka wakakawala buyo achibuye chang'anda wakapika nkomeki ya mujero mujungusi liyabulo akutalika kukomba gumwi kalihungaide mumapai kukomba kwakwe kwakali kwakuti leza amulekerere hibi hakwe nakakokoheka buzuba mbubwena obu amutambule pakabe awalo mumunzi wa paradaiso ehi onse ni hakali kuchitika banyina bakachisivupi kukutauka kubamba hakulya kanu nkhalundu walotanaka ningasika kuzwa kuchikolo vana basankwa vakachiri musogweti vakaningasika amanda nokuva kuti zuva lyakali kuyandakale kuloverera kumwika uhinkirana mainga wakatambika tahi lyakwe lyalulyo akwampasira akali mujero wakatirimuka akuyowa nakajura meso kambo wakajana nkomeki yakali saleme ansi amujero onse wakalitikide nakachiri kugambwa kuti ino nchinzi chakathira mujero wakaide kutirimuka nakahwa kwe yakati ana nkhuku yakwe kuzwa achibuye akuya kupolera ampulungwido achindi awa na mainga wakahwa masusu aimanchi moyo wakamuzwa ayalompeyo ansansa yakatalika wakahwa ng'anda yonse yanunkhalufu
Eryo wakayo wakapati akukwira akajwika yumunta. Wakasokomoka akulapuka mulyango mbulisi ukoswe uti jagaze. Walumwa munyamanzi, chinzi. Wakati yanina kung'anda nkwakaliko na Mwanaangu nomayi. Walona mainga jagala konse akuhwa. Perebu yokuhangama kuyowa. Nomayi nakabona kuti Mwanaangu tahuwi. Wakanjira mung'anda ya na mainga mwalo. Mwaga kutambulwa akagangoka muchero walogo. Awalo nomayi wakahawayowa. Ingaku yakuti achibuye wakajana kuti kagwalo. Eri wakakabweza akukabala. Makani akali mukagwalo omu akamukola alimwe akamukopa kapati. Akamboka bupati nomayi kunyina chagamba abobo wakaumwehabuyo Mwanaangu akumutora kung'anda yakwe. Ganu kalundu chindi nibakandana amwi jumbabula. Wakazwa kuchikoro mbuli muntu wakali kutonkwa kambihi. Makanze akali akuti akamutimbe na mainga. Mangole harimwe akamubingire kuchikoro buzwa wakali kutobela. Mbwa akasikira buyamuzi wakali bonena kuti kuli chakarubide. Mukaintu wakwe nomayi wakamwambira makani akachitika onse chindi natakaningasika. Bahari bakwe na mainga bakatyompwa kapati. Nokuba kuti bakatyompwa kapati tibakalitondeha kuyowa kuti mwana abo ingakaya kuchita ntenda iyosha. Abobo bakamuyumya kapati tichakali chintu jenzu kumita. Abobo tanagerede kuyeya nzira yakuli jaya. Pesi mubwini bahari bakwe gakali bachiside kambo aka. Eji chakapa kuti kanu kalunda Mwanaangu bagamba ole makani aya nibakaonka kukona. Jansalamina bulo bakazuminana kuti buzwa bwakali kutobera. Bagerede kumutumina mulomo komba lya bunjaga. Chobeni nga kuchiti koko. Kakuchisiya alya eni alira bamintengwe kuti ntego. Musanka wakaya muka kuya kwa komba lya bunjaga. Iha kuenderanya amulawo wachitonga. Bakali kwerede kumuhibya mwehinyina kutegwa bakale ansi kubamba twambo kai mbaba bana bakajubirana. Dijipasura buyo zuba. Komba lya bunjaga Mwanaangu bagasika kwa kanu kalundu. Abaro bana komba lya bunjaga no bakali kwenda bakali katahirwe kapati kambo obu mbobuzuba butanzi kuyitwa bobu kuli kanu kalundu. Jindi ni bagasika amunzi bakajana kanu kalundu wakali kuli kupula kumeso muduze. Mukaintu wakwe nomayi wakali kunjira buya mumunzi kuzwa kuchikala kwakaonkide kukuteka menda. Odini nunkalundu liyagamba jwi. Pakati musama wakahuwa kanunkalundu kumwika lisansamuna kumeso achisanichili sansamwe hamenda. Amwindeko kugobero musama. Sori bama sunu twamukahika kuchikoro chabasanko achihumo. Wakaindiriha kwamba kanunkalundu kumwi gatira menda ngakareka kusamba kumeso. Tika kapakaindi abaro bana kanunkalundu bakabasangana benzu babo kugobero. Bakajwihanya pesi tika kapakaindi munene kanunkalundu wakatarika makani kamba wakali hundiride kapati. Musama komba lya bunjaga ndakuita abakaintu bako. Musama ndiruside logo wakatarika kwamba munene. Komba lya bunjaga awalo wakali bonena kuti nchobeni mwenyina wakalika yumwide kambo. Ino kai musama ninzi ulatuyosha. Wakabuya komba lya bunjaga kayeya kuti ambweni ng'ombe hakwe akali amayira kumunda amwenzi nyina. Musama makaninga kuti Mwanaangu musimbi mazubano taunki kuchikorope. Liyonse wakali kulitamiha kuti tachisi mabuku akulembera. Mumuhulo ndakamupa mabuku ngakali kwamba kuti tachisi. Pesi aliato takunanga akusika kuchikorope. Bakayuba munzira amwenyina oyu mwana wa sababa munjinyama. Aya makani akuti ulayuba munzira ndakakwa ahibira kuchikoro jiro nitwakaonkide kumuswangano. Awaro wakapa kuti ndihibe nguyoyu mwi jumbabulo wakandibuha kuti kambonzi mwana taunki kuchikoro. Ndakakunyandwa kapati kuha kuti mwana tasiki kuchikoro kuzwa zona. Abobo kuzwa kuchikoro ndagenda mbuli muntu wakali kutonkwa kambihi kuti janina kuti mwana ndihikumutondehe kuti bahari n'abapati tabajengwi. Nindakasika musama ndakahigwire kutyompogerwa. Ndakajana Mwanaangu usara hameso kuyowa. Kumubuya nguti na mainga wakali kuyenda kulijaya kwategwa kambo wakalada. Abobo kambo kabwene Mwanaangu musankwa oyu ngobati chiponta.
mujerongo akatinywe ngoyo agagwaro nkagarembede gagutulaya agaguti mwana ako kambonguka bwene nkaga wagapandurura kanu nkalundu musama magani ndatelera pelenda yowa kuti ng'ambe jwi noli bali omwe nkambo shaka jite ngoyu tago abobo nje yakuti nditangune kumubuya na aya magani ulahi wagahuwa kombali yabunjaga chobeni bagazuminana kuti musankwa agabuhigwe kabatana bandika kambo tibagakala bana kombali yabunjaga bagalaya pere bagashomeha uti bayakubahibya musankwa mbaya kwamba buzwa bwagali kutobera nibagamana kuli ejiraliro mangoleha kombali yabunjaga wagazwidanze agwita mwana agwe jiponta kutegwa abuhe na wagalika bwene kambo kaga itiridwe kwa kanu nkalundu jiponta webo wagaita munene kainhwambere liyajikuta he wagahuwa jiponta kuzwa kuganda kakwe ayebo jiponta gongako huwa kaboti kuti mpati kaita he mburi kuti ni ng'ombe ihala mwati mwiya mirawo buya oku kuchikoronko mwiya wagamba munene chakubirira iha ino mwiya oti twiyanzi awaro jiponta wagahuwa iwe jiponta ndimengo huwa bobo wagabuya munene ihawe ino mwiya oti tubandikani wagahuwa awaro jiponta andinywe baoshi banji mutani kwamba uli bobo kumwana ino nchinzi cha mubijira pamunya awa muntu uhuwa buya kaindinyo mwamwita kutakuno munga mwana mwamwita kabotu pereri yonse kumwenya uga mbuli utakwe bana wakanjiririra magani awalo nalolo okukunchikini nkwakabede kombali yabunjaga wakaluma buyo kantengeha akamboka kunyema wakalihi kuti azumanane kwambaula ni akabakale nkhondo nkambo wakali muhimuka inthu wakwe mbwakabede tanakali kukhalwa nzini na mulomo nikwakabe kwatondola munene amuka inthu wakwe alimu achiponta bakakhala anthu omwe kutegwa babuhe mwana apo na makani akumihana mainga wakala abwene jiponta wakaka makani kuti tanaka ahipe uhi wakala ati kubuhiha mwana akwe pere jiponta kunyina naka azumina makani nokuba kuti awaro jiponta twakwe tanaka likuyanda kuti akakambo akazumine abalo banyina bakali mujikide kapati kutegwa ataka azumini munene nakabona kuti mwana wakaha makani wakamuleka akuya kwambira mwehina kuti mwana akwe makani tanaka abwene pe kanu nkalundu aya makani akamuchisaka pati abobo wakatola kwa sibuku kutegwa bakamugwahe kubamba kambo aka noziboya mukamambo atugole mponawa koti atukakubonane alimwi ihwikibola mu Cibalo 4 mbubo